Ik heb jouw huis, houtief FSU. It will be awesome. Útastátturinn 60 mínútur á FM 957 Yngvi Eysteins og Víðir og rétt á vorum að ræða Valentínsdaginn og þú sagðir hérna með að vorum að spila lagið að þú hefðir hugmynd um það hvað við ættum að gera á Valentínsdaginn. Ég nefnilega alveg ég alveg komið þá kristaltært hvað no við erum að fara að gera. Nei, ég bara þú veist ég með. Okay. Þú veist við erum ekki að fara þetta ekki við tveir sko. No. Það samt fancy dinner og svona. Bittu okay, halda áfram segðu mér það hljómar vel. Við að fara út á land fara okay. á árshátíð FSU. Já. Yep. Bittu hvað að gerast þar? Herðu, sveitabara stemning. Þetta verður ógeðslega gaman. Það eru hérna veislustjórarnir, Steindi Junior og okkar Auddi Blö. Auddi Blö veislustjóri? Það þýðir ég fæ ekki hár í matinn, maður. Ná, hann sköttatur, þú veist það. Já, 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 já. En hvernig, hverju sjá músíkina? Herðu, þetta er ekki nóg fyrir mig, sko. Það verða stuðla bandið. Stuðla band. Ekki meira enn minna. Stuðla band. Herðu, þú ert búin að segja nóg, ég bara fara. Herðu, ekki bara, koma, herðu, þetta er Hotel Örk. Hotel Örk, fancy dinner. Þetta er frábært. Þetta er snillt. Herðu, takk hérna. Strákar, Bertir útsvar að græða miða fyrir okkur á ballið á FSU. Komið þið, sagði á pressu. Heist hefur að mikið standi til 14. Febrúar á Hotel Örk. Ég mæti, komið þið.